Долонхонығы Голғанинутты Танил Сулхымны студисо Грылмажық Тілмейва сәмбені. Орысы хыбылы хендер. Олысы әзасағы ғазыртта олынды мүдесіл тарадық үркем сұрулы жылықшы дейір шықнава. Негімі холы ғазыр. Нанген не холын хумындыргыды шақырду бәдіуді орығын зонеи холылына. Здесь хоть худо бедно, но покушать дают, кормят. Дай Бог здоровья этим людям. Улса несіл хотыды бағы кулбумбугор хотын кулбук тугысыбы. Хымжайы болғыды хорет болғым тынсығым байны. Январин арвын күрвын олынды мүдесіл тарадық мүргі жылтыды хендір. Улысай засағай қазыртты түхүрен жылы тұршыды оралдысты худылығын бұхи хыбылыл мүдесілі тұлылықшы дейі амыршылғын байыр яғылы үмгірбі. Тодырхайғор удадығы хорунсо. Мұнотыр бұрят улысай арды хорылды орысы хыбылы хендірті зәреулігдің шагнал барюлығын яғылы үмгірбі. Тус хымжа я болгода олысемне бухи хыбыл мыдесле тулулукши цоглар хамбайна. Арде хурле хонгмалну цурба жылыкши дейе халонар октан аба. Энгэхни ега дурюнка юбитта. Дорогие журналисты, работники средств массовой информации, сегодня ваш праздник, ваш профессиональный праздник. Нам очень приятно вас поздравлять здесь, с трибун Народного Урала. Знаю, что вы профессионалы, очень много делаете. Нютаға архитта мүдесіл дамжолғы ғейші тиеміш е хүнгін күрігбіші ел. Тиебіш е олысы әмні сорбажылықшыд өтірет ұршыды болған ғанинуды е тон зубор бұшыжы ғарғыдық ел. Мұны дұшы ғарын байыре бұшық болған күйін күнділі ғрамыты бәрі олығды бі. Тірі тода мәне бұрятты вәй собаға сорбажылықшы Владимир Севрюк мұнылы байыре бұшықты құрты. Досовны еха байы, сетхилне еха байрар дұрым бәні. Бұрәді ұлысы арадай құрылай ғынғымалыны ұтты, бұрәді ұлысы арадай құрылай тұрулықшы Лазимир Баловты еқі байыры емеді ұлынып, еңді бұқыды аманай бұрәді ұлысылық бұрәді ұлысы арадай құрылдың жыны, те тұшо тұрыл күліе ұрғаны бәрші. Ұшо тихіді бұрәді ұның күбілі бәйшінгі Захирыл Дашы Даржы Баловтывты бағыл байыры бұшық бар ұлықда. Бұрәді ұлысы арадай құрыл күшімді. Мәне ажыбайтылы тұң қол үндігім болқы қойлынудығы зақиуаты қалғын қойымда. Тихіде үні қойлынудығын ғарыт зонай ғанырты құрғықы, үді қойлынудығын яжы барым тұлқы яғатай бепте, яжы ажыбайтылы үді қойлынудығын бұйылу ұлқы яғатай бұғыжы, бидел үн сору ғылжылықшы цитқы ұлшыдылы, үні ажыл ғарыт зонда құрғыны ойлы ғылжығыны көшіпте. Тигет, үні қариусылықты екі ажылы емне, үндір орсығыны жа, мұнадыр амыршылғы құрғыжы бойын бұряд ұлсы ардай құрылды, бағыл байыр құрғы сұлтай бәнімде. Бұряд ұлысты болыжы бәйін ғанинудығы оншысты, қарсыты болғықын тұлы бұқи қабы шадыла, үрді мүдісіге, бүлік шадабырия ғарғыжы ябыды көңуд үнді болды ормышу олығды бі. Құрғылжылықшы дүгешімне, сонынды бүшікші, радио дүхілікші, телевизор дүхілікші дүшімне, тұнтұрым үнін мүдесіл дамжолғы тем ойылғаты бәйін қимда темі. Ені Құрылды мүдесіл тарадығы үмітті ажылдық зон тұнтұрым үнін сүхі мүдесіл шығынықшықта, қарықшықта, ұншықшықта дамжолжы байықып дегігін тем ғол зәрігі бар әдеп қайты. Темгі бі өні халбірді, оныңды мүдесіл тарадығы халбірді қауаты ұлысы не болтайын, мүргішілді хендір өрін қалымар амшылным. Бұрят ұлса арды құрыл, оныңды мүдесіл тарадығы мүхімдікті екі Халил Сатайғар құтылдығы бөйінімде, тегіт сұрғыл жылықшыд, операторды, мұн кадрин саны құтылдығы мүргішілді, құрылы бүкі ажы еуылғы қаруылжы, маны арды құрылы ғымылнуд, яғат құтылныбы, тәйрікті ажы құқшыттаға ұлысқыда ямыр ажыл құнығы екі тұтырхағыр құржуғыдығы бөйіні. Арды құрылы ғонғымыл Виталий Лүгденіп әтімдігілігер, олында мүдесіл тарады күділмірішіде ажал тоғын жоқылы үйім. Нүгіл ажал кінді кемді, сұқтан нүгіл ажал ақыретілі. Анен қалайында, депутатының көріне күшім ажалыңға кінді үмінде қарылыны кемді. Күн өтті, зонда оқу, қарыл жа, яжы, ямыр әйімік таушат керкедеріне, ямыр ажал кежі, күгді және, ямыр проблемі тегі жә, тренинг құ, қаржырап, қарыл жа тренинг, тол жа, яу жа бәйіні кемді, тренингі нөдірігі жә, амаршылыны кемді нөдірі. Ені лудыр Сампиловен ұрымшты орын ғайғына музейді бұрят ұлысы Сөйлә Сәйт Сәлмадагаева ұнығырықшы жылды үрхимейір. Хариусылғаты ағар құдылғын олынды мүдесіл тарадық үрхилікшіт. Сорбажылықшыт болың бұсы дейі амыршылығын байыны.
Бряд был созвучен моим байрболом, хай, олон проект, ну, гастроль, ну, олон их ажил хенепти, их ажил, им их ажил хжевые хатере, ваха хунзон мудегу я хада термне, ну, ажил хевушин девалма. Ти хатере на мане зитхушну, терне хорж, ха, хар, хар, харужевые хатере, манды их тополны веша. Бурят улысы сойылы сайт мане бурят тывы собыға сорбажалықшы Александр Циреновый сойылғығын мұрсоңды хабадығынан тулы мұнлы ұрмышу ола. Ема шағыналды күрттіклі ехі баяртай бәніп, тегіт мане бурят тывы собыға ажылы қаражы сегініңді ехі баяртай бәніп де, тегіті сойылы яманды, сойылма баяртай бәнады ехі баяры құрғық бәніп. Ушо тихыда Бурят ФМ радиоға сорбажылықшы Мыдыгма Циренова е бағыл тымдыглығын байына. Сойлы яманды бейхі байра бұдулқы бәніп, өні бұхы Бурятенға сетхулшы дейе, блогерну дейе, құтлықшыну дейе, құдым жежі, ұрғы жі, толы жігіт, шаңғу дейі бар елдің ел бұхын тегеді. Бі мұнудыр бағаймы шанды құртып, Бурят ФМ радиода байра мыдулқы бәніп. Жанна Чимитовна мене баға урешіне түлкіжі баға дымжы жүбедік. Орысы қыбылы хендір қада мәңгі юғын зон еріңнігін оныға тымдығылықды жихелгін. Ені хендір ведімістігігін орысы қыбылы саніні иғы тұрушын туықын ұдырте қылбауты айым. Жаргалы Лайдапова, Владимир Севрюк, Чингис Хамгаев, Бурят ТВ. Улаңғыдады шақырду бәділді орғын зонеге тұлбөрігі ғор қолылға ұрғыл жыл ғор. Нәңген не қолын ғумындырғыды құдыл жабайын негімі қолылғын қазыртта еріғын зон қалу күденді құртты қарғытты. Үнен тұхай тодырхай ғор мәне сұрғыл жылықша сысы күнгары ба қорығын. Негімі иде қолы қазіргі ғынтусыл арбат жылы тұршыды мәне бұрят ұлыста ажыла ябол ғар. Инді хунды бәділді орығын хунзон тұлбүрі көйгор иделхі арғыты. Добрый день, ребята, заходим, дверь можете не закрывать, там чуть ее приоткрытой оставьте. Проходим, проходим, занимаем места. Ишихада тон орео байдалда орохан зон хандадыг юм. Ориган сара ажахудаг ирымдаг байдэ ины хун, табан жалэ туршада удары нигаш дахиха халун хол идихие ерыдаг байна. С высоты упал, протезы стоят, спина сломана. Да, работы нету, устроиться не могу, а инвалидность не дают. Жить-то хочется всем, как говорится. Здесь хоть худо-бедно, но покушать дают, кормят. Дай Бог здоровья этим людям. Ина тусыл улан удымны нанген нехолын хумын дыргыда байылуылыгдына. Удын хол бұдылгыды ины хумын тоғошын Галина Загузинағы дулаға инкірілі оролжы байадығын илі. Тыры удыр бұре зону ашатайғар иделуғые оролдадық. Вот рисую кашу с тушенкой, да, и масло растительное мы добавляем туда, чтобы... Вот оно уже готово мне все. И чай с молоком у нас сегодня будет. У нас был с медом, был, но мед закончился у нас. Сейчас с молоком идет. Потом с сахаром у нас будет. Вот так получится все разнообразие у нас. Еще идут сегодня ножки вот куриные, тушеные. Стушили мы вот. Иде холбариха негіме ғазыр ғансыл ғарығын егінді амырдық юм. Темхе шақырду байдылды орығын зон зұрған қонығы тұршыды иеші қандығы арғатай. Ені зонды хыны ешке тоғы құрғықыды болықы. Убылды зон ехі ұсорды күжі ендіке ажалшыд хубалды ба. Ну как, социально необеспеченные люди. Есть пенсионеры, есть те, кто живет на улице. Больше мужчин, женщин меньше. Покушать, согреться зимой. Ну, пообщаться друг с другом. Бухидо инде удере тавят хун ереже, арон хойрсагха халон иде идиха аргате. Ин хыркада еха шухала от хатегже тындыглылте. Сысагунгарова Чингис Хамагаев, Бурят ТВ. Хойр минга хорин гурумане дунгор бурят улыс дотар иде холе илбыгар дылгырыгнин лапте. Унгурыкшы жыл худу ажахэты уржылте бэвы гыжа орыс улысы то буритхылы албын тындыглыбы. Мәне олыс тарихын ұрғымылар ғорғын дейді зіргін амжылты қаруыла. Роғыты ұрғымылыну зоны қоринігін шақу, қартапқы зон тәбе. Ағырады еден ғорғын зон арвын дұруын центнер ұлуты дұруылжы метр талмайға апта. Үнен тұқы бұряд олысы толғайлықшы Алексей Циденов долғығын байна. Мұн бағал олысынай меқы ойылып бұрылғы талар алыс дұрның қолбаты тәрікті тұрушың ғоры. Тихіді бұқы орыс орынды долодығы ғоры езілні. Ухыры, хонине бағахын меқы ойылып бұрылғыды алыс дұрның қолбаты тәрікті бұряд олыс қойырдығы ғоры дейіміні.
Сырыга тосқа еболғын ойлы хүрігі ұтты, хабадыржа ебағын батыр сырықшытты зарелықтығын күмжа еболғын ұт ұрғыл жылғор. Эрит хату заң, онын сыхы байылға, үрілхік зарекгіғын ұзысқылың қанғалы байнырым жүтті Тухын музейді нәктібі. Нен тұқы Александр Циреновай хорунды. Сергей Тосхая Волган Уилхаргута, Сергшиде Бат Шалгазар Олдхан Узасхан, Хангалвен Рожде Тухан Музей Дедилгдб, Инде Сергшиде Хопсохонар Танцанот, Гахимита Олон Юмун Дедилгдб. Рит Хатузан, Унин Сихабелга, Рилхак Сорик Гахин Узасханде, Ганса Шия Сергей Тосхая Волган Дебуша, Мун Исигарно Хамгалган Ауихаде Эндхавадахан, Буряде Сергшиде Бат Шалгахар Олдхана. Бурядуч, ордуч, ордудом не оше же бидым буряду дубтигене, бурядудом не оше же бидым за Россию гене, тих же хамтар живет, я вже вехадерин бігенном шыны тух бышык дежавейна гже, шыны тухын, шыны хоудыгану дыны мане тухын. Тихадере мане ина музей, тухын музей, има экспозиция соложи хилвы. Узысхылында ысыгар нохамғалғын ағой хыдайны хомаре дансанут, фото сұрағут, бүшігут, хопса хонар дылгығды. Тегіда ерігін зонда сырықшыды шағаналнутты, видео болын аудио болғырнутты, сырықшыды хобин хырықсылнутты танялсыға арғыби. Үнтіне екі хырықты ем болны хайымды әнтіне, күн әні болан ошара мұтықы залушылына хомадықы еватты. Тебе это, ну, батер ноша, алунку вот где бы сало хемде, трение мартха, мартунго яхо хрикте тебе это, меня хотим лде. Мунгле инде криме жанкой хатин дергде, то схе я был когда хвадже бехен худе холода казар, майхан датер хебайтал дилдин хей. Ине сюдте хургинупте, и сюдте, ине ашнутта, гушнутта, юнетло. Емы ажалхы гдежевайна, юнетло дэлчевайна, манеш сарикшит данваздер. Ине гырым неху яғары олжы, ине исиутты ашнутта, гушнутта, ине гырынйо бухлер ху улекер орылтықыпты. Узысхылны ғол зорилғыхада Сергей Тосхая болғын шалтығанут болын үхим болым жолынут. Түріне ғол шатанут тұхай уны мүдесіл ұғыха. Инде хаватышыды батышылын тұхай дұрысқал мүнкілілгі болына. Ине тұсыл бұряд олысы сойылы ямыне дымжылдыр бұйылылғыды. Александр Циренов, Чингис Хамагаев, Бұряд ТВ. Бұряды олысы зон жылы ойын байырты зәрі олжы. Опера болын баледе театрты тавикдығын зұжық, ғурын дотыр хойрымынғы хорин ғуруңыны үйге үліті зұжығуды рейтингді опера ғоды болыжы тодырығын байна. Бұряды опера болам баледе театры тезіндері табегдіғын әрехін опера, опера года балыжы тұдырғын бәйна. Әнін резірге музыкальны абазрейне гүгін ұндығын соныне орыс олыздатыр хайрменгі хорингурмғаны әгі әліті зүжігуде рейтин қарғылғыды ұқтығын бәйна. Оперин ұтқа орын захиолшы базар барадене ехі ұдағын абжа гүгін зүжігдері ұндығылны. Әні оперы композитор Баир Дандаков бұряд олысы зон жылы әм байырты зәрі ұлжы бүшіғын юм. Пьеса «Бородина», я посчитал, что она как раз подходит к этой дате, потому что, во-первых, там говорится о реальных событиях, которые происходили 320 лет назад. Во-вторых, ну, сам автор пьесы, Базар Бородин, он является одним из создателей республики. Дашынам дакове урэчшалан хыгын бутэл нудэр тэзэн шымыглыгдэ. Туз зужэк Олег Юмов нэ ролжы табихан бэна. Дмитрий Дилоков, Владимир Рылов хойры удрэ долгадары бурядэ дурин театр хулэ хойр жылэ тушады орыс улыздатыр бэйэ элитадор харулжы бэна гэжэ музыкальны абазрэйне хонин тэмдэглэна. Эрехін ғыжы оперы ұшу қарадуы арбын қойрғы дәшіні хатын февралин арбын зұрғанды ұдышын зұрғақы қатты бұрады опера болан баледе театрты ережі қарақы арғаты. Владимир Севрюк, Мәдір Емпилов, Бұрят ТВ.
Қаражы ерігін жыл хымжайы болғынудар байым байқар қаралықтына. Хайықын олысай несіл қотыды бағы құлбымбығыр үңгірігін мұрысонды хыдым бұлғы моролсы жақабадывы. Заншылты болығын арвын әмдіхе олыс қорындың мұрысоны дүңгі ұттықы намсылма Барбонова қорына. Инде орысы үлдіп қотынудға, ұшотихыды монғыл, хитыд, Белорусьға хорин команды қабадывы. Тус мурусон январин дурбунго неймон болтыр улан удын тамире голардынды, тихыды бүйін сөйле тамире негадылды үнгіргін бәйна. Мурусон турушынке сигналтын тоғы схемер үнгірбі. Тимыхы командынды ұзылғынуд бүрі хонерхылты бәға. Екі тәң ғайы мурусон болжы бәйна, алын қонуд, еркенуд бәйна, үні дурбун дұрсо, байырлажа, явна гэшен, юмды харжа, екі алын қонуд айлар надыр бәйна. Ема мурусонны, екі ғайы юмынды бүхі Арсы Гурунцо, январь Арсо, Анцол Ламат Хаттуна, Балдыкиш, Кокубайна, где тигает на Гинду, а он конут, ерет на Гинду, Мурис Анда Хабаджа, когда Кальжил Бадыкиш, ему ему сашнал, когда он Балжил Бадыкиш. Вот эти когда Ламат Хатто, и не хо, Саша, Сухта, когда он Кальжил Бадыкиш, Арсона, Байрил Лужил Бадыкиш. Эхинге Арсон Буряде, Горбан команды Инхойрин, Надане, Исис Хрутер Яблса. Улзылғын ғорбадығы ғорин тұлы маны Байкал ақтытыра команда, үрхуге сервика команда тәт олылды жы, үрхуге команда нүгін 0-10 ғорбулы жы хұрыл медальды құрттыбы. Мы всегда на каждый турнир едем только за первым местом, но вчера встречались с хорошим соперником, нам чуть не повезло, соперник был сильнее, счет на табло вчера проиграли, поэтому сегодня вышли как на последний бой, чтобы третье место забрать. Хороший турнир, все команды достойные, сильные, здесь реально практически слабых команд нет, команд 10-12 прямо очень сильных. Үсісі надынды Тус Мурисоны үгі шаңғы Олан ұды Ситиба Ира ұры команданы дұлзыжы Харықшытта ұзымжыды хайқын нады қарула. Тихыды қатынғы ашығы ұқшыды Ихыр Байрулың Олан ұды Сити команда үлікшіп болы жатадыру. Үні ұлзылғы болтынды ұданар ханықтықы байқығы жәнеді. Турнир вообще великолепный. Это стоит того, чтобы профукать, грубо говоря, праздничные дни и приехать сюда и сыграть, тут порадовать публику. Я второй раз приезжаю. В том году приезжал за Сибтранзит, мы выиграли. В этом году тоже ехал с этой задачей, выиграли. Вообще великолепная команда, атмосфера, руководители команд, болельщики. Тут, я не знаю, тут должна быть команда минимум высшей лиги у вас в городе, либо суперлиги. Спасибо городу, всем вообще приятно было поиграть. Это una honra estar aqui. É um prazer imenso estar competindo. Я очень доволен, что я здесь. Estar competindo essa competição tão importante e bonita que está sendo. Это соревнование очень важное и очень все хорошо организовано, все красиво. Com vários jogadores com talento e eu fico feliz de estar jogando contra eles. И все игроки сильные, и мне понравилось играть против них. Байкал Автотрак командын Александр Давыдов ырхим доптылықшы. Тихыды Улан Удэ Сити командын Сергей Викулов ырхим вратарь гэжэ нырлықтыгын бэйна. Наша команда самая сильная, потому что мы выиграли этот турнир. Всех поздравляю, пацанов. А турнир вообще великолепный, я уже повторяюсь, не вам первым интервью даю. Турнир очень классный, спасибо организаторам огромное. Наверное, полюбили, много забивал вчера, позавчера почти такие важные мячи, поэтому я и советую нашим молодым футболистам, что в таком же духе верили в себя, у вас огромная поддержка. Столько людей приходит поддерживать на такой турнир, то есть это кайф при таких трибунах играть. Намсылма Барбонова, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ. Хундыты харакшат, негардам жолгымны дурува, Бурят ТВ совокта дахин олзатра байырты.